Welcome to Pitugo, Zamboanga del Sur. Muna gitawag nila diha og island, Turtle Island. Wow! Pero pag anhina mo diri dapita guys, wala jud mi kita og turtle. Kay perti man ang inita ana nga time. So nanago siguro ang turtle. So atong buhat diha gamuni-muni lang ta, sulat-sulat lang ta diha, nag-form ta og heart. Gibutangan og I love Pitugo. So naamis kay ko diri dapita silang balas guys, kaperting pagkaputian, limpyo pa jud sa tanan. Ganahan kay ko sa view. Grabe super. Galing pag anhin na mo diri dapita guys, aning gitawag nilang Turtle Island nga sakop sa Pitugo, Zamboanga del Sur. Wala mi ka prepare kay quick banding ra na namo. So, to wala mi kadala og daghan kay pagkaon. Ya dapita dapat magdala og daghang pagkaon kay pagkaon din dapita. Unya mahotdan ta diha luto guys, kay di man ta pwede makapalit. Kay wala mi tindahan kay perti mang layo So musakay pa man pagpambot 30 to 40 minutes usa pa moabot diha nga isla. So layo dapat kung mosulong ta diha dapita guys, anang gitawag lang Turtle Island. Dapat kompleto na kag mga pagkaon, tanan ng mga gamit.